A baha bon, pero despues a manera bounce riba pista y ora cu el a dal abou bek, e ora e landing gear a faya y el a cay of el a lastra e ora riba pista di aterisahe. Esey ta e sucedido unda cu e avion aki cu sin flight plan a aterisa na aeropuerto di Aruba y sin comunicacion cu toren ta haci ora cu e buelo aki ta wordo considera como un buelo ilegal. Y como consecuencia di un emergencia, un accidente riba pista di aterisahe, e tin su consecuencianan tambe ora pa e operacionnan na aeropuerto. E pista a keda cerra e ora for di dos minüt pasá di shete te cu 10:30 di anochi, na momento cu a hala e avion aki y ponele na e parti pazuid di aeropuerto, unda cu esaki ta tin como consecuencia algun delay. Algun di nan, por ehempel, ta avionnan cu mester a sali akinan a Avianca y Albatros no por a sali. A sali mas lat y tambe avionnan cu mester a yega Aruba entre e horario einan. Ta tin tres vuelo di Insel Air y tambe Albatros cu no por a aterisa na e momento einan cu a yega mas lat. Pero tabata tin un avion di American Airlines cu mester a yega 9 or di anochi a divert pa Corsou, unda cu el a keda Corsou tambe y e pasaheronan a yega Aruba te cu awe mainta, unda cu nan a aterisa e ora einan. E situacion ta asina aki cu awor aki e parti di investigacion ta sigui. Avion ta den man di cuerpo policial pa haci investigacionnan aki, mirando cu e ta wordo considera como un vuelo ilegal cu a tuma lugar. Loke cu pa husticia en todo caso tabata relevante ta hecho cu e persona aki, ya, di modo cu nan a bata crea cierto sospecho, e ora ey a pidi tur e autoridadnan competente pa ta presente, a cuminsa un investigacion y logicamente un investigacion asina nan bo ta inclui no solamente autoridadnan local, pero tambe lo bo bay mira internacional kico exactamente lo por a sucede. Y mi tin cu bisa cu e investigacion aki ta den full swing na momento akinan. Nos a era te cu era nochi laat nos tabata na aeropuerto, e persona aki a keda tambe den na disposicion di husticia y e investigacionnan lo sigui den oranan di dia di awe. Informacion cu nos a haya for di e avion, e piloto, e nan presente tabata cu e tabata tin un vuelo cu ta bini for di Haiti, of en todo caso saliendo for di Santo Domingo pa Haiti, despues di Haiti pa Aruba, y lo nan a pasa un anochi akinan y nan lo tabata bezig ta test e avion akinan pa nan bolbe bek pa Haiti awe mainta. Sin embargo, ora bo mira e circumstancianan bou di cua esaki a tuma lugar y tur loke ta tin tambe riba e avion, tin cu bisa riba e avion mes no a constata nada di droga of algo asina, pero si bo tene cuenta cu e plan cu nan ta tin y mira kico tabata tin riba e avion, toch e ta trece cierto sospecho. Y mi ta kere ta na su lugar e ora pa autoridadnan haci investigacion aki riguroso. Mi ta kere tambe cu ta importante pa hendenan aki realisa cu nan a causa un daño claro na nos aeropuerto y na nos mobilisacion di nos aeropuerto y nan a crea un risico hopi grandi tambe pa siguridad di nos pais. Y esey ta un cos cu no zonder meer e por pasa bay, e ta keda naturalmente na man di nos autoridadnan competente, den e caso aki Ministerio Publico, hunto cu cuerpo policial pa determina si den caso ki nan e persona aki lo keda deteni pa calke un di e infraccionnan cu nan a comete. Pero mi ta kere e cos mas principal ta cu nos mester manda señal tambe na tur esnan cu ta sinti cu nan lo por haci loke a tuma lugar akinan, cu e señal mester hopi cla si cu nos no ta tolera e tipo di cosnan aki den nos teritorio y e ora ei por ta hasta mester tin cierto sanccionnan cu lo mester.